someone else. I had to learn to trust my heart so things can change. I came to a point where I can speak my mind and I feel I'm living in a box to keep the girl I am concealed. And oh, I finally found the strength so I can leave it all behind. This is my time to shine. This is my place to find all that I have inside. I never knew. This is my time to show what I must have always known, that nothing's impossible and dreams come true. And dreams come true. Oh, everybody's got the strength inside. All it takes is time to realize that you and only you can be the one to decide. I can't Mulai dan session kali ini kita akan sama-sama promo sekaligus launching bagi yang pertama kali mempromosikan bukunya. Nah, oleh karena itu saya ingin mengundang rekan-rekan 13 orang yang hendak launching atau mempromosikan bukunya untuk sama-sama maju ke stage, ke naik gitu. I can, I will, I know that everything I want I can do. Believing in myself that every wish I make will come true. And oh, it took a while to get this far, but I'm here now. This is my time to shine. This is my place to find all that I have inside. I never knew. This is my time to show what I must have always known, that nothing's impossible and dreams come true. And dreams come true. Overcoming all these things, here I finally find my wings. Now I know I'm ready to fly. This is my time to shine. This is my place to find all that I have inside. I never knew. This is my time to show what I must have always known, that nothing's impossible and dreams come true. And dreams come true. Yeah, yeah. Come on. Oh, yeah. This is my time to shine. This is my place to find all that I have inside. I never knew. This is my time to show what I must have always known, that nothing's impossible and dreams come true. And dreams come true. This is my time to shine. This is my place to find all that I have inside. I never knew. This is my time.
juga ya, Dr. Wiranto. Pak Willy Wiguna Habib Syarif yang saya muliakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, karena aspirasi yang hampir usianya 2 tahun sudah membuat program sekali. Kenapa? Kita nulis Pak. Wal asri, baca. Sesuatu yang kita mereka semua melakukan ada bukan baca kan, tapi implementasi di lapangan dan tetap melaksanakan apa yang ditulis. Oleh karena itu saya senang sekali Bapak Wiranto yang datang untuk melihat, dan Bapak harus tahu Pak. Bapak datang sini dibayar dengan apa Pak? Buku ratusan, BKN nyumbang ratusan buku untuk perpustakaan Bapak yang mempunyai motivasi aspirasi dari seluruh penulis Indonesia. Oleh karena itu Bapak saya katakan terima kasih, mudah-mudahan sukses. Bapak alhamdulillah menggunakan pertama ujung tombak menulis adalah lebih tajam dari dor, karena menulis sesuatu tulisan yang benar akan mempengaruhi yang benar, yang jelek akan jelek. Oleh karena itu berterima kasih kita Pak Wiranto hadir, dan kita akan tetap mendukung pemerintah Republik Indonesia. Persatuan dan kesatuan adalah nomor 1. Sekian dan terima kasih. Salam sejahtera untuk kita sekalian dan selamat siang menjelang sore. Yang saya hormati, saya banggakan Ibu Dewi Mutik Pramono dan teman-teman sekalian dari aspirasi dan undangan sekalian, para pengunjung yang berbahagia. Senang sekali bertemu dengan saudara-saudara sekalian. Saya diundang kemarin langsung saya terima. Mengapa? Karena saya bertemu dengan orang-orang yang suka menulis ya, sebagai inspirator. Saya bertemu dengan orang-orang yang suka membaca. Mengapa? Karena saya pernah tahu ya bahwa peradaban satu bangsa itu sangat tergantung kepada minat bangsa itu untuk membaca. Ya. Kalau minat itu banyak, maka budaya bangsa itu dianggap tinggi. Oleh karena itu kembali bahwa kebudayaan satu bangsa, perubahan kebudayaan itu diukur dari seberapa banyak manusia di bangsa itu gemar membaca. Sebab kalau gemar membaca ini banyak, otomatis penulis banyak, otomatis penerbitan buku banyak, otomatis pengetahuan akan terus berkembang, otomatis bangsa itu akan maju. Dan kalau bangsa itu maju, maka bisa bersaing ya dengan negara lain, dengan bangsa lain. Saudara sekalian, ya kita terkadang sangat terjebak kepada satu pemikiran mindset yang paradigma lama ya, bahwa negara Indonesia kan kaya, apa-apa ada, lautan luas, ikannya banyak, pertanian maju karena cuma 2 musim. Kita nggak usah khawatir kalah dengan bangsa lain. Tetapi ingat bahwa saat ini kita tidak lagi hanya mengandalkan sumber daya alam. Betul nggak? Tidak hanya mengandalkan sumber daya alam untuk bersaing dengan negara lain. Tapi apa? Human capital. Human capital. Bagaimana si manusia dari bangsa itu merupakan capital yang luar biasa berharganya, yang dapat diasah, dapat diolah, dapat dimajukan untuk bersaing dengan bangsa lain. Oleh karena saya datang kemari untuk mengajak kita sekalian, ayo kita belajar, ayo kita membaca, ayo kita membuat buku untuk mencerdaskan bangsa kita. Ya, bukanlah ada amanah dalam Undang-Undang Dasar 1945 bagi para pemimpin. Pemimpin itu tugasnya 4. Ya. Yang pertama melindungi bangsanya, yang kedua mensejahterakan bangsanya, yang ketiga mencerdaskan bangsanya, dan yang keempat melaksanakan ketertiban dunia. Rohingya sekarang ada masalah, kita ikut ya membantu, dan ikut melaksanakan ketertiban dunia, ikut care kepada negara-negara yang setelah musibah. Tetapi ingat bahwa mencerdaskan kedua bangsa itu dengan apa? Dengan membaca, gitu kan? Bahkan ini agami yang pakai kerudung kan, agama Islam pun pertama kali ya Tuhan memerintahkan oleh kepada Nabi Muhammad ya, ayo bacalah kepada umatnya, bacalah. Berarti harus membaca untuk kita cerdas. Tanpa membaca kita nggak cerdas kan begitu. Bapak sekalian, kita sangat sedih ya,
Jadi tatkala hasil survei oleh UNESCO itu Indonesia itu soal gemar membaca itu paling rendah di ASEAN. Di ASEAN rendah. Rasio perbandingan ukurannya ada begini. Satu surat kabar idealnya dibaca 10 orang. Ya, artinya berarti apa? Surat kabar itu semakin banyak yang dibaca 10 orang. Indonesia itu 1:45. Paling rendah. Sri Lanka 1:38. Filipina 1:30. Kita rendah betul. Artinya apa? Kita harus berjuang untuk membawa masyarakat Indonesia untuk kembali gemar membaca. Dengan gemar membaca maka kita tahu Indonesia seperti apa. Dengan membaca kita tahu Indonesia sebenarnya sangat potensial sebagai satu negara yang bisa bersaing dengan negara lain. Apalagi kita tahu bahwa ya, dari hasil polling Jakarta Globe misalnya bahwa Indonesia itu tahun 2030 diramalkan secara ekonomi bisa menjadi raksasa ekonomi nomor 6 di dunia. Kita nggak tahu kalau nggak baca. Kita hanya pakai hoax ya, pakai internet hoax. Indonesia ini buruk, banyak korupsi. Indonesia ini banyak bertengkar aja, tidak peduli ke rakyatnya. Itu hoax seperti itu kan merusak kita. Tapi dengan kita menulis dengan sesuatu yang benar, menulis yang positif, maka bangsa ini merasa kita bangga menjadi bangsa Indonesia. Ya. Kita bangga menjadi masyarakat Indonesia. Kita bangga dilahirkan di Indonesia. Kita bangga mempunyai pendidikan di Indonesia, mencari nafkah di Indonesia, dan mati di Indonesia. Saya mengharapkan kebanggaan ini ada di kita. Kalau kita punya kebanggaan yang sama, kita bisa hidup rukun sebagai bangsa. Apakah keturunan Arab, keturunan Tionghoa, keturunan Melayu, keturunan Jawa, keturunan Sunda, semua adalah Indonesia. Betul nggak? Nah, sekarang saya uji lah. Kalau saya tanya siapa Anda, jawabnya apa? Indonesia kan? Bukan siapa Anda, Sunda. Siapa Anda, Jawa, bukan kan? Coba saya cek. Siapa Anda? Indonesia. Masih ragu-ragu di sana, masih belum bunyi. Tangannya begini ya. Siapa Anda? Indonesia. Siapa Anda? Begitu. Jadi Indonesia satu. Kita siapapun ya, orangnya, sukunya apa satu ke Indonesia. Kalau kita satu kita kuat. Salah satu persyaratan kita maju dan menang dalam persaingan global kalau kita bersatu. Dan saya kira tulisan-tulisan kita sekalian kita harapkan bisa untuk merekatkan kembali persatuan kita sebagai bangsa. Ya, Pak Wiranto sudah 2 kali menjabat sebagai Menteri Polkam, ya. 4 presiden. Ya. Bukan cari-cari jabatan, bukan, tapi betul-betul saya ingin mengambil bagian dalam Indonesia itu satu. Saya ingin mengambil bagian untuk memelihara satu semangat persatuan kita sebagai bangsa. Jadi menteri itu capek, ya. Tapi harus dilaksanakan karena apa? Ada satu semangat untuk membuat kebaikan bagi negeri ini. Nah, maka saya datang kemari, saya ingin memberikan satu apresiasi ya, kepada teman-teman aspirasi yang nyata-nyata telah berjuang dalam satu wilayah yang langsung bersentuhan dengan mencerdaskan kehidupan bangsa. Tepuk tangan aspirasi. Ya. Lanjutkan perjuangan Anda, lanjutkan semangat Anda, saya akan mendukung sepenuhnya. Saya akan bersama-sama Anda untuk mencerdaskan kehidupan bangsa Indonesia. Ya baiklah, saya kira saya tidak akan pidato politik. Ya. Saya hanya ingin menyemangati Anda yang sudah begini bekerja begini bagus, peminatnya banyak. Saya sungguh sangat terharu bahwa ternyata masih banyak pahlawan-pahlawan baru untuk Indonesia yang akan memperjuangkan nasib kita ke depan. Saya melihat pahlawan itu bukan hanya perang, bukan. Perang sudah tidak ada lagi kali ya, karena perang militer saya sudah sesuatu yang sudah kuno lah itu. Tapi pahlawan baru adalah pahlawan-pahlawan yang ikut serta mengambil bagian dalam persaingan global. Indonesia bisa unggul dalam persaingan itu. Dan siapa ambil bagian, dia pahlawan di mata saya. Saudara pahlawan di mata saya. Saya
Selamat berjuang. Siapa Anda? Siapa Anda? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya membuat tulisan dengan proses yang saya lakukan bersama anak-anak saya. Ingat, yang pertama Anda bisa lakukan namanya hot issue atau current issue, ide tulisan Anda berasal. Yang kedua, bisa berdasarkan pengalaman harian Anda. Nah, hari ini teman-teman Anda hadir di sini, Anda bisa mendapatkan inspirasi dari kehadiran Anda. Yang ketiga, next slide. Next slide lagi. Nah, yang ketiga teman-teman, Bapak Ibu sekalian adalah edukasi, motivasi, dan inspirasi. Kebanyakan dari Bapak Ibu sekalian, kita kadang-kadang, menurut saya, kadang-kadang mencoba sampai akhirnya si penulisnya, pengarangnya, dan pelukisnya sampai harus gak selesai kuliah gara-gara saya. Jadi saya merasa bersalah sekali. Ya, buat Niki dan Yolanda yang mungkin ditayangkan, saya nggak tahu, ada beberapa teman-teman yang mau upload ke YouTube. Kalau Niki Yolanda menonton saya pada pada kesempatan ini, please, I'm so sorry, Anda nggak lulus kuliah gara-gara gue, ya, gara-gara ngerjain buku. Dan ini buku komik plus motivasi. Dan Bapak Ibu sekalian, saya berniat untuk memberikan buku ini, ya, buat Anda. Caranya gampang sederhana. Yang akan mendapatkan adalah 3 orang yang mengangkat tangan duluan. Again, I will. I know that everything I want, I can do. Believing in myself, that every wish I make will come true. And oh, I took a while to get this far, but I'm here now. This is my time to shine. This is my place to find all that I have inside. I never knew. This is my time to show what I must have always known, that nothing's impossible, and dreams come true. Overcoming all these things, here I finally find my wings. Now I know I'm ready to fly. This is my time to shine. This is my place to find all that I have inside. I never knew. This is my time to show what I must have always known, that nothing's impossible, and dreams come true. And dreams come true. This is my time to shine. This is my place to find all that I have inside. I never knew. This is my time to show what I must have always known, that nothing's impossible, and dreams come